إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده يقول تبارك وتعالى في كتابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن أما بعد عباد الله jamaah salat Jum'ah rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah atas nikmat dan karunia yang Allah berikan kepada kita. Salawat beriring salam kita haturkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarga, sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in dan orang-orang yang senantiasa istiqomah meniti sunnah langkah beliau hingga yaumil qiyamah. Yang ketiga, khatib tidak lupa untuk berwasiat kepada diri khatib pribadi dan tentunya kepada seluruh jamaah untuk senantiasa meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, dan berbekalah kalian dan sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah. Sebagaimana yang kita sadari bersama bahwasanya hari ini kita berada pada bulan yang mulia, yaitu bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan keberkahan, bulan yang penuh dengan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Namun jamaah insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak setiap hamba, tidak semua orang yang bertemu dengan Ramadan mereka mendapatkan keberuntungan di bulan Ramadan. Bahkan ada di antara mereka yang bertemu dengan Ramadan tapi mereka tidak mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak mendapatkan keberkahan di bulan Ramadan tersebut. Maka jemaah insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang menjadi penyebab seseorang bertemu dengan Ramadan akan tetapi mereka tidak mendapatkan keberkahan Ramadan? Apa yang menjadi penyebab mereka bertemu dengan Ramadan namun mereka tidak mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala? Jamaah insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Paling tidak ada 3 poin besar yang menjadi penyebab seseorang tidak mendapatkan keberkahan, tidak mendapatkan keberuntungan, tidak mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan. Jamaah insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah tidak ikhlas di dalam melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas merupakan fondasi utama di dalam beribadah, di dalam beramal saleh. Sebab ada 2 syarat diterimanya amal seseorang dengan Allah Subhanahu wa taala.
Dan syarat yang pertama adalah ikhlas lillahi ta'ala. Yang kedua adalah ittiba'ur rasul, mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala menegaskan kepada kita, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Padahal mereka tidak diperintah kecuali agar beribadah kepada Allah dengan memurnikan ketaatan dan memurnikan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kemudian kita melihat bagaimana para salaf dahulu, mereka betul-betul berusaha menjaga perkara niat, menjaga keikhlasan dalam beramal dengan upaya-upaya yang mereka lakukan. Bahkan Sufyan Ats-Tsauri rahimahullahu taala, beliau menyatakan, tidak ada yang lebih sulit untuk aku kendalikan melainkan perkara niat di dalam hatiku. Maka jemaah insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada sebuah kisah yang menarik daripada seorang salaf. Beliau bernama Daud bin Abi Hind. Beliau berpuasa sunnah kurang lebih selama 40 tahun, dan ketahuilah keluarganya bahkan istrinya tidak mengetahui kalau beliau berpuasa selama 40 tahun lamanya. Ini diantara ikhtiar, diantara upaya yang dilakukan oleh beliau untuk menjaga perkara niat, menjaga keikhlasan di dalam beramal saleh. Maka jamaah insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan dalam sebuah hadis, beliau mengatakan, innamal a'malu binniyat, sesungguhnya amalan itu sangat tergantung pada perkara niatnya. Maka jamaah insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, terlebih adalah amalan siam yang Allah Subhanahu wa taala katakan dalam hadis qudsi. Beliau menyampaikan, as-siyamu li fa innahu ajzi bihi, sesungguhnya siam itu untukku, kata Allah Subhanahu wa taala, dan aku sendiri yang akan membalas pahala puasa tersebut. Jamaah insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian penyebab yang kedua yang banyak menjadikan seseorang gagal mendapatkan keberkahan Ramadan, mendapatkan ampunan di bulan Ramadan, yaitu tidak mampu menjaga lisan. Jamaah yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Quran surah Qaf ayat 18, Allah Subhanahu wa taala menegaskan kepada kita, Allah mengatakan, ma yalfidu min qawlin illa ladaihi raqibun atid, tidaklah ia mengucapkan suatu kata pun kecuali ada malaikat-malaikat pengawas. Jamaah yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini jelas Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kepada kita, tidak ada satu ucapan yang kita ucapkan di dalam kehidupan kita yang tidak tercatat dan tidak diketahui oleh para malaikat-malaikat yang bertugas dari Allah Subhanahu wa taala. Terlebih adalah amalan siam. Amalan siam adalah amalan yang mulia, amalan yang begitu istimewa. Maka amalan yang begitu istimewa ini tidaklah mampu atau tidaklah baik ketika kita rusak dengan perkataan-perkataan, perbuatan-perbuatan yang keji, perkataan-perkataan yang dusta. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan dalam sebuah sabdanya, beliau mengatakan, man lam yada qawlaz zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun bi an yada'a ta'amahu wa syarabahu. Rasulullah mengatakan,
barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan dusta ataupun perbuatannya, maka sungguh Allah tidak butuh terhadap dia meninggalkan makan dan minumnya. Maka jamaah yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, selayaknya seseorang yang berpuasa, maka mari puasakan juga lisan kita untuk tidak berkata, untuk tidak berucap sesuatu yang Allah tidak ridhai dan sesuatu yang mampu merusak ibadah puasa itu sendiri. Bahkan Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, beliau mengatakan, jika engkau berpuasa, kata beliau, maka hendaknya pendengaran dan lisanmu itu juga ikut berpuasa. Jemaah insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di antara langkah yang dilakukan oleh para sahabat, yang dilakukan oleh para salaf ketika mereka berpuasa, mereka menyibukkan diri mereka dalam hal-hal yang bernuansa taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan berusaha meninggalkan hal-hal yang bernuansa maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang ketiga yang menjadikan seseorang gagal di bulan Ramadan, tidak mendapatkan keberkahan di bulan Ramadan, serta tidak mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala di bulan Ramadan adalah sebab mereka meninggalkan atau mereka lalai daripada Al-Qur'anul Karim. Jemaah yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Ramadan jelas identik dengan Syahrul Quran, bulannya Al-Quran. Sebab pada bulan Ramadanlah Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan Al-Quranul Karim. Allah jadikan Al-Quran sebagai pedoman dalam kehidupan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah tegaskan dalam Quran surah Taha ayat 124 sampai dengan 126, Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan sebuah peringatan yang keras kepada kita kaum muslimin. Allah mengatakan, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhum yaumal qiyamati a'ma." Allah mengatakan, barang siapa yang berpaling daripada peringatanku, daripada ayat-ayatku, kata Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka kelak dalam kehidupannya Allah akan memberikan kehidupan yang sempit, kehidupan yang sulit. Wa nahsyuruhum yaumal qiyamati a'ma, dan kelak ketika Allah bangkitkan mereka, Allah akan bangkitkan mereka dalam kondisi buta. Maka mereka yang dibangkitkan dalam kondisi buta, mereka mengatakan, qala rabbi lima hasyartani a'ma, wahai Rabbku, kenapa engkau bangkitkan kami dalam kondisi buta? Wa qad kuntu basira, padahal dahulu ketika kami hidup dalam kondisi mampu untuk melihat. Maka apa jawaban dari Allah Subhanahu wa ta'ala? Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalika al-yauma tunsa. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, demikianlah dahulu telah datang kepadamu ayat-ayat kami, peringatan-peringatan kami, dan kamu mengabaikannya. Jadi begitu pula pada hari ini kamu diabaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jemaah insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sebuah peringatan yang tegas, sebuah peringatan yang keras dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka yang di dalam kehidupannya melalaikan Al-Quran, mengabaikan Al-Quran, mengabaikan peringatan-peringatan dari Allah, kelak Allah akan berikan kehidupan mereka yang sempit. Allah bangkitkan mereka dalam kondisi buta. Dan itulah sesuatu yang kita sebagai seorang yang beriman tidak menginginkan kita mendapatkan hal tersebut. Maka jemaah insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Ramadan bulan yang tepat untuk kita memperbanyak interaksi dengan Al-Quran,
memperbanyak mempelajari Al-Quran, memperbanyak tilawatil Quran. Maka kita lihat dalam sebuah kitab Syiar A'lam An-Nubala yang ditulis oleh beliau Al-Imam Adz-Dzahabi, di situ menegaskan, ditulis bahwasanya para sahabat ridwanullahu alaihim tidak kurang daripada 10 kali mengkhatamkan Al-Quran di bulan Ramadan, kecuali ketika itu Khalid bin Walid, sang panglima perang daripada kaum muslimin, beliau tidak mampu menghatamkan Al-Quran dan beliau menyesali dan beliau mengatakan kepada Al-Quran, syaghalna al-jihad 'anil Quran, wahai Al-Quran, kami telah sibuk dengan perkara jihad daripada membaca Al-Quran. Coba yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, lihat bagaimana khawatirnya para sahabat. Beliau Khalid bin Walid yang tersibukkan dengan urusan jihad masih menyesal ketika tidak mampu memperbanyak khataman di bulan Ramadan. Lalu bagaimana dengan kita? Apakah kita dibuat sibuk dengan perkara jihad, atau justru kita dibuat sibuk dengan perkara-perkara yang itu tidak bernilai ukhrawi, yang justru hanya urusan-urusan yang sia-sia? Jemaah yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal 'asri innal insana fil khusri illa alladziina aamanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.